Lu oon amat sih lu. Sekarang mami lu udah tahu lagi. Alamat urusannya bisa jadi repot nih. Yaudah dah, gue pengen pulang. Pengen bantuin babi gue macul. Dan lu kagak boleh ngebantuin gue lagi. Titik. Ya udah. Udah deh, sana masuk kamar dulu. Malu aja kau gak. Kagak, Jal, bener. Gue kagak ikut-ikut. Gue cuma nganterin dia doang. Takut kalau dia kumat, Jal. Bener, Jal. Diam kau dan balon buah melon. Bang Jali, Ayo udah denger kok semua ceritanya dari Sipul. Jadi, ayo to the point aja, ye. Ayo cuma minta bagian ayo. Ayo, bagian ayo mana? Ini lagi kelentengan kebo, bagian apaan? Oh, lu minta bagian. Minta bagian apaan lu? Nah, harta karunnya aja. Nemunya di belakang rumah si Jali. Apa hak lu, ha, minta-minta? Oh, jelas dong ayo merasa punya hak. Yang ngebantu nemuin tuh harta karun kan Sipul, anak ayo. Jadi, ayo berhak mendapatkan separuh dari hasil penjualan tuh barang temuan. Ya, gitu sih ya dong. Udah. Udah, sekarang pada bubar. Gila, Polisa, ini kotor. Jangan sampai belepot ke muka, kotor. Cepetan. Enak aja sembarangan ya. Ayo nggak mau dong. Anak ayo kan udah capek macul. Ini yang gue dengar kan lu si Ipul kan cuma bantuin macul si Udin doang. Nah, lu pakai minta-minta bagian lagi. Ya udah nih. No. Tuh. Nah, goceng no. Tuh, ambil dah. Punya si Ipul. 5.000. Hah, penghinaan. Masa tenaga anak ayah kok dihargain semurah ini sih? Iya. Udah, Mi, lumayan buat beli rokok kaung. Rokok kaung lu pikirin. Harga 5.000 mana cukup? Emangnya kagak cukup? Habis maunya berapa dong? 6.000 dong. Ya udah, sama teman cincai aja lah. Sudah diam, bukan waktunya improv. Ambil tuh duit. Lu ngelempar duit gue. Tahu nih. Penghinaan lu. Tahu. Benar-benar nyinggung peranakan gue. Abis itu juga nyinggung rembel aja sih. Enak aja. Kong, ayah tuh bukan minta upah dari tenaganya Sipul, tapi yang ayah minta tuh keadilan. Emang wajar dong. Wajar dong kalau ayah minta separuh dari hasil penjualan barang temuannya si Udin sama si Ipul. Anak ayah kan udah ikut macul. Macul kan capek. Jadi lo minta bagian? Iya. Langkahi dulu mayatku, rambut cuun. Nenek gondok. Udah. Ini gue. Udah, tuh kumat lagi dah lo. Aduh, gue paling kagak bisa nih kalau ngeliat percikan darah, gue bisa pingsan nih. Tau gak? Ya Mumun, udah deh. Jangan diambil hati, bini ayah ngomong. Ambil jeroannya aja ya nyamunnya. Yuk, Mi, kita pulang aja, Mi. Malu-maluin aja, Mi. Kagak, ayah kagak bakal pulang sebelum ayah dapat bagian. Rawe-rawe rantas, malang-malang puntung. Iya, gue tahu deh lu bekas tukang puntung. Ayo pulang ya. Kagak. Jangan sebut nama Lisa Gelisa basa-basa ya. Kalau sampai mundur dalam memperjuangkan hak dan kewajiban kaum wanita. Ibu Kartini kali Ya Mumun, sini lo. Apa? Ayah kagak ada urusan nih sama situ ya. Iseh. Jali. Cepet jual tuh barang. Ayo minta bagian air. Ayo, bagian air mana? Udah, Polisa. Mendingan Polisa pulang aja. Kita pulang. Pulang, kita bubar. Bubar nggak? Bubar. Pulang. Kagak malu lo di rumah orang. Gue lagi marah nih. Tuh. Oh, gitu. Hah? Jadi Bang Jali tetap kagak mau kasih bagian ke Aye, hah? Oke, baik. Aye bakal bawa nih masalah ke pengadilan. Masalah lu mau bawa ke pasar induk juga nggak apa-apa. Syukurin. Syukurin lu, pulang lo. Yeay, comel lu. Kurang perempuan sih kelakuannya kayak gorila. Iya, udah. Nyak Mumun juga. Dengan segala hormat, Nyak Mumun juga pulang aja dulu. Gue? Iya. Lah, sorry gue kan mertua lu. Iya, sorry nih Kong Sanusi ya. Dengan segala hormat, Nyak Mumun sama Kong Sanusi juga pulang. Ayo capek. Gue kan mau bantuin macul. Wow, ini si Jali gitu dah. Udah deh. Ih, Gali. Ntar Nyak Mumun masakin deh, Li, ye. Beneran kali. Kan si Rogaya lagi kagak ada di rumah nih, lagi di Bandung sekarang, ye. Ye, Li, ye. Ntar masakin orek oncom. Kedemenan lu, ye. Ye. Apa? Orek oncom. Bener. Bener. Iya, elah. Tapi bener nih. Iya. Kong Sanusi cuma bukan kegirangan sampai keceplosan. Makanya kalau punya mulut tuh rem dikit, jangan ngeblong aja. Kalau semua orang pada tahu, kita bisa jadi repot, Pul. Tadi aja pas gue mau kesini, semua orang nyegat gue, nanya soal harta karun tuh. Wah, ilah, Ipul. Gue pun udah wanti-wanti sama lu. Pul, jangan ngomong. Ini masih berkeluar juga. Habis, udah tradisi sih, berkeluar turunan dari mame gue. Ih, nyadar lu ya. Heh, sifat turunan tuh ambil yang bagus-bagusnya aja. Yang jelek buang ke laut. Gue mau dapet turunan yang bagus dari mana? Kan mame gue comel, pape gue oon. Makanya namanya Bang Dodon. Lu contoh gue kek? Pan udah ganti tuh sama. Lah lucu ya? Ketawa lu ya? Bukannya mikir. Ih, lu Ipul. Tahu kagak sih lo? Kalau berita temuan harta karun untuk kedengeran sampai ke telinga orang jahat, keluarga gue bisa kagak tenang, Pul. Bisa disatronin rampok. Mang enak. Ah, ya udah gini aja. Gimana? Itu barang kita kubur lagi supaya aman. Kalau kagak kita hancurin aja supaya kagak bisa dirampok. Gitu bagus tuh ide gue. Oh, gimana lo? Pikiran tuh pasti turunan dari babelu nih, Bang Dodon. Buonan sih lu. Nah, masa udah capek-capek macul dihancurin lagi? Udah, gimana dong nih? Ilah, salah ya? Ih, iya jelas salah dong. Lu oon amat sih lu. Sekarang mami lu udah tahu lagi. Alamat urusannya bisa jadi repot nih. Yaudah dah, gue pengen pulang. Pengen bantuin babi gue macul. Dan lu kagak boleh ngebantuin gue lagi. Titik. Ya udah. Udah, masuk kamar dulu. Malu aja tau gak? Gue bilang juga lu jangan ikut-ikut tadinya. Pakai ngikut-ngikut segala sih. Urusannya jadi kagak beres kan? Lagi juga ngapain lu geret-geret gua pulang, ha? Orang-orang kampung sangka kan gua maling ayam lagi. Lu emang malu-maluin gue aja lu ya. Coba kalau lu tadi kagak ikut. Udah gua labrak kali tuh si Jali. Enak aja mau nguasain ke diri tuh barang. Mi, barangnya aja juga belum jelas apa bentuknya. Berharga apa kagak. Lu datang-datang malah minta bagiannya aja. Kalau yang ditemuin tuh tai kebo kering, lu juga mau minta bagiannya gitu. Mau diparuh dua gitu. Kalau soal begituan sih, ngapain gue minta dibagi dua? Oke. Jadi lu mau kendiri? Serakah lo. On ya. Maksud gue, kalau soal tai kebo kering, ngapain juga dibagi dua? Hah? Buat lu aja semuanya. Ini dia nih. Ada begundal buto ijo. Hah? Udin, bilangin ya sama babe lu. Jadi orang tuh jangan sombong kaya sendiri. Enak aja. Tuh barang kan ditemuinnya lu ame si Ipul. Jadi tuh barang kudu dijual, terus duitnya kudu dibagi dua. Hah, enak aja. Yang nemuin pertama tuh barang tuh aye, Po. Si Ipul cuma bantuin ngeluarin aja. Tanya aja. Iya, Mang Pul. Iya, Mam. Tuh kan. Tuh kan ya adik-adik ya, tambah heboh aja tau nggak? Sekampung tambah rame. Pingin tahu semuanya, pingin lihat tuh harta karun. Waduh, pokoknya sekarang adik-adik di rumah juga kita terusin aja tontonannya. Sekalian Kak Becky mau undur diri. Assalamualaikum. RT memanggilmu Jali. Terus. Elah. Nih dia. Enak ya. Awas, minggir. Nih, barangnya. Tuh. Mana barangnya? Puas gak lo semua? Anda puas, kami lemas. Lemas karena nyangkul seharian di kebun. Ya, itu kan mainan ayahnya. Mainan lo. Mainan lo kayak gini. Iya benar. Ini kan mainan yang ayah beli di pasar turi, ya Bang ya? Oh. Yang kata abang masih kerja di Bonbin, Bang ya? Yang nawarnya sampai berantem-berantem. Ah, benar. Oh iya nih. Di sini, Bang. Udah mah, gua pulang tadi ambil si Jali lagi. Gimana ceritanya tuh, Ini punya si Ima. Kok waktu entupan, ayah lagi main sama si Puput. Nah, terus kuburan.